Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerinana i japa pe kita ringan i bas paksa enda, toto dingen pengarapen kami, kam kerina lit i bas sehat-sehat dingen dem kejuah-juahen i bas paksa enda. Isehken kami man banta kerina si jadi renungen perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Kata Dibata enggo radu ras kita ngogesa, erpalasken surat Rasul Paulus man Titus, Titus bindu 1 ayat 1 seh 4. Senina ras turang, Rasul Paulus, i bas ia enggo ngaloken Berita Si Meriah, i bas ia enggo nggejapken ipilih Dibata jadi rasul, maka alu tutus isehkenna Berita Si Meriah man jelma si nterem ku erbage-bage kuta, kota, ingan, ras ise saja pe ia jumpa, isehkenna Berita Si Meriah. Endam teridah kuga Rasul Paulus ersinget man Titus i bas ayat 1 ikataken Paulus, "Aku ipilih Dibata, jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mbabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta." Enda si perlu sigarisbawahi. Jadi poin si pemena arah renungen perpulungen jabu-jabu enda, e me, ngaloken Berita Si Meriah ras nehken Berita Si Meriah. Enda me Rasul Paulus. Rasul Paulus la saja ia atena iselamatken arah Berita Si Meriah, tapi nterem min kalak guna ngaloken Berita Si Meriah, ndatken keterkelinen, tek man Tuhan Yesus. E maka, enda ka me si nisehken Rasul Paulus pe man tep-tep kalak si jumpasa ras ia. Nterem kalak ipakeken Rasul Paulus guna nampati ia i bas ndahiken dahin Berita Si Meriah. Salah sadana e me Titus, si paksa si e isuruhna lako ngelai perpulungen i pulau Kreta, ngelayasi dingen ngaturken dahin-dahin pelayanen i pulau Kreta. Jadi, Paulus mpegegehi, nehken penggembalan nandangi Titus, gelah Titus ndatken pemeteh, ndatken kepentaren, i bas ia ndahiken dahin-dahin pelayanen, i bas ia ngaturken dahin-dahin pelayanen i pulau Kreta. Jadi endam poin si pemena. Ngaloken Berita Si Meriah. Rasul Paulus enggo ngaloken Berita Si Meriah ras nehken Berita Si Meriah. Isehkenna pengajaren nandangi perpulungen, khususna arah surat enda man Titus. Jadi surat enda ikataken surat penggembalan. Nehken pembekalen nandangi Titus, gelah tambah pemeteh dingen kepentarenna iajarina Titus. Bagin si peduaken, ncidahken pengerakut kinirsadan i bas kiniteken ras kalak si ngaloken pengajaren. Jadi, tangkas kal i jenda teridah maka Titus enda, ayat 4, surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Jadi hubungen Paulus ras Titus labo hubungen antara guru dan murid, tapi icibalken Paulus maka Titus enda anakku i bas kiniteken. Tuhu-tuhu teridah pengerakut kinirsadan si tuhu-tuhu irakut erpalasken keleng ate Dibata. Jadi hubungen enda labo hubungen biologis, tapi hubungen rohani. Jadi, nute Paulus ngatakenca alu melasken Titus enda anakku si tuhu-tuhu rikutken kiniteken, maka si mpejumpaken Paulus ras Titus, si mpersadaken Paulus ras Titus, e me Dibata. Persadanna i bas Dibata. Jadi, Titus enda Ipersiapken Paulus jadi perberita si meriah guna ngelai perpulungen. Jadi, hubungen si tuhu-tuhu la lit ganjang teruk, la lit hierarki antara guru murid lang, tapi antara bapa ras anak. Hubungen emosional, kerembaken, si ncidahken ate keleng, luar biasa. Uga Paulus majekken sada hubungen iketen ras Titus. Dage, adi enggo icibalkenna Titus enda selaku anak, tentu Titus pe meriah dingen malem atena ngaloken pengajaren e. Titus akan merasa nyaman sekali. Titus akan merasa senang sekali. Titus akan merasakan kedekatan yang sangat intim erkiteken ia anak ras bapa, i bas ngaloken pengajaren i bas Rasul Paulus nari. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. I bas minggu enda, renungen perpulungen jabu-jabunta enda ikawitken ku bas penjemaaten TK PAUD. Nulih lebe kita kentisik, kita orang tua, nandangi tanggung jawabta. Tupung sitaruhken anak-anakta i peridiken, i bas liturgi lakon peridin e, sanga sitaruhken anakta kitik denga, lit i je isingetken, o kam orang tua, rutang lako ngepkep dingen ngajari anakndu kerna Kata Dibata. Seh paksana pagi kenca enggo lit pengangkan dingen tek ia man Tuhan Yesus, iakukenna me kinitekenna. Lako jadi ngawan i bas GBKP. E tanggung jawabta. Dage, i arah renungen perpulungen jabu-jabu enda, ipersingeti man banta mulihi. Seh i ja kita orang tua enggo ncidahken tanggung jawabta i bas ndidik, ngepkep, ngajari anak-anakta ku bas orat nggeluh si ngena ate Dibata. Kentisik kami mbabai kita pe ngehubungken renungen enda kuga Raja Salomo i bas nehken pengajaren-pengajaren. Maka terberita Raja Salomo enda sekalak raja si pentar. Erpalasken kitab Kuan-kuanen si nitulisken Raja Salomo, Kuan-kuanen bindu 1. I jenda tangkas kal ituriken kerna tujun pengajaren-pengajaren si isehkenna arah kitab Kuan-kuanen enda. Tujun kepentaren. Tujunna e me nampati kalak gelah pentar, dingen ngaloken pengajaren si mehuli, janah ngantusi ranan si mbages ertina. Iajarkenna kalak maka nggeluh pentar, bujur, adil, dingen benar. Iajarkenna kalak si langa erpengalamen gelah cerdik, kalak si nguda gelah pantas dingen pentar. Pengajaren enda banci nambahi pemeteh kalak pentar, janah kalak si enggo meganjang sekolahna pe banci erlajar i je nari. Alu bage, banci mbages isipatina erti si terbuni i bas pengajaren enda, janah ietehna njabap persoalen-persoalen si ibereken kalak pentar. Jadi, kitab Kuan-kuanen enda pe ituriken Raja Salomo guna ndatken pemeteh si pemenana si la banci la lit i bas kalak e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren dingen la ia nggit erlajar. Jadi, selaku orang tua, mari kita harus sadar maka i bas kegeluhen enda, sue ras pedah kalak pentar, erlajar segedang nggeluh. Adi anak-anakta sisekolahken, tentuna kita pe orang tua ikut sekolah. Terlebih-lebih i bas paksa-paksa pandemi COVID-19 enda. Anak-anakta mbue erlajar i rumah nari. Dikune kita orang tuana la nggit erlajar? Tentuna metahat siakap. Kuga banci i bas kita ndampingi anak-anakta, ndungi tugas-tugas si nibereken guruna. bage pe senina ras turang. Enda anak-anakta lit si enggo lulus, lit ka si naik kelas, menaken kami enda tahun ajaran si mbaru. Mari, si pekena-kena si la payo sedekah enda, si tingkatken pendampingen, si tingkatken kuga kita ndidik anak-anakta, nehken pengajaren. Kita lebe orang tuana. Jadi, terlebih-lebih nandangi kita orang tua si anak-anakta kitik denga, sebab rikutken ilmu psikologi perkembangan, golden age, usia 0 sampai 6 tahun. Enda masa-masa menentukan. 50% kuga masa depan anak-anakta enda itentuken i bas masa-masa golden age enda, usia emas. Ola kita melantar. Ola kita melantar. Mari sididik anak-anakta. Adi anak-anakta banci ndatken pengajaren arah dua dampar, informal ras formal. Informal, kita orang tuana jadi guruna i rumah, kita jadi usihenna. Sigejapken min maka kita mewakili Dibata e i tengah-tengah jabunta. Kita jadi usihenna. Kuga kita ndidik anak-anakta ertoto, ngoge pustaka, ncidahken kehamaten. Bage pe, i bas kita nehken keleng ate nandangi jelma si nterem. Erbage-bage si perlu sicidahken man usihen man anak-anakta. Bage pe, pendidikan formal. Adi enggo seh paksana ia ndatken pengajaren formal arah sekolah, mari daftarken. Dari sejak usia dini, daftarken ku playgroup, TK, PAUD, mari daftarken. Dampingi anak-anakta. Ola bebanken tanggung jawab guna nehken pengajaren e ku bimbel. Daftarken anak bimbel, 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 bimbel. Perlu siinget. Bagi Rasul Paulus ndai, ikatakenna, "Anakku, Titus enda anakku." Raja Salomo pe i bas menaken pengajarenna, megati kal ibenakenna, "O anakku." Raja Salomo pe ibangunna hubungen antara bapa ras anak. Bagem, maka anak-anakta pe merasa nyaman, meriah ukurna. Adi meriah ukurna i bas ngaloken pengajaren, tentu pelajaren e pe banci idatna. Tapi dikune lit kebiarenna, terlebih si ngajarisa e nembeh atena, tentu pelajaren e pe la bengket, la idatkenna. Jadi, man banta kernana erlajar seh gedang geluh, ola leja-leja, sidatken me ulihna. Anakta jadi kalak pentar, anakta jadi erpemeteh, anakta si erkemalangen man Dibata, anakta jadi rudang-rudang, generasi penerus i bas keluarga, gereja, bangsa ras negara. Apai pe kita orang tua, uga pe arapenta mbelin kal nandangi anak-anakta, gelah jadi rudang-rudang anak-anakta e banci erbanca merim i bas jabu, gereja ras masyarakat. Jadi e labo banci iproses secara alamiah saja, reh bage-bage saja, tapi arus lit pendampingen, erlajar seh gedang geluh. Dibata si masu-masu, si endesken anakta man Dibata, si ajari anakta i bas dalan Tuhan, anak-anakta jadi rudang-rudang, jadi pasu-pasu, maba kemalemen ate nandangi sekelewetna. Dibata si masu-masu. Amin.